Бисмиллах, алхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. Хаттар ду вайга дайтина шуддис. Ассаламу Ӏалайкум. Вежарий, багахь марха а долуша, туьйнаша даа мегий? Ва Ӏалайкумуссалам ва рахматуллахи ва баракатух. Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах, ва баъд. Марха долуш волчо шен багара туй кийра дахийтарха, шен багахь долуш долчу туйнан цо къурд барха, цуьнан марха духуш дац. Цуьнан мархана хуьлуша новкъарло яц цунах, марха нийса ду цуьнан. ХӀунда аьлча шех ларвала хала долчу хӀуманех лоруш ду иза. Багара туй кийра ца дахийтар шех ларвала чӀогӀа халачу хӀуманех ду. Имам Нававис, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ал-МаджмуӀ олуш долу шен жайни чохь билгалдина, багахь долуш долу туй кийра дахча, багахь долуш долчу туйнан къурд бича, марха духуш дац аьлла, массо а Ӏелимнехийн цхьатерра барт бу аьлла. Иштта имам Ибну Къудамас Ал-МугӀни цӀе йолу жайни чохьа билгалдина, багахь долуш долу туй кийра ца дахийтар, цуьнан къурд ца бар шех ларвала чӀогӀа хала долчу хӀуманех ду, цундела марха духуш дац багахь долуш долу туй кийра дахарх аьлла цо. Цундела марха долуш волчунна багахь долуш долу туй цунна кийра дахарха новкъарло йолуш хӀума дац. Делахь, цхьаболчу Ӏелимнаха дика ца лерина, цхьаболчу Ӏелимнаха макрух лерина, шен багахь и туй алссам гулдина, дуккха а гулдина, цул тӀаьхьа цуьнан къурд бар. Цул тӀаьхьа цуьнан къурд бар дика ца лерина цара. Амма нагахь санна шен багахь стага, ша гулдой хууш, гулдина, и туй кийра дахийтахь, цуьнан къурд бахь, иза макрух, дика ца лерина цхьаболчу Ӏелимнаха. Амма нагахь санна цо шен багахь и туй гулдина а доцуш, кийра доьдий цунна, я цо цуьнан къурд бой, бен дац, и туй кӀеззиг далахь, и туй я дуккха делахь а, цуьнан мархана цо еш новкъарло яц, цуьнан марха нийса лоруш ду. Вуьшта цо и багахьа гулдина, тӀаккха цуьнан къурд бичий, цуьнан марха духуш дац, амма цхьаболчу Ӏелимнаха дика ца лерина иза. Цхьаболчу Ӏелимнаха дика ца лерина иза. Цундела и багахь гулдина цуьнан къурд бар дуй, цунаха ларвала гӀорта веза, вуьшта багахь долуш долу туй, дукха далахь бен дац, кӀеззиг далахь бен дац, кха цо гулдина къурд бинехь бен дац, цуьнан марха духуш дац. Цхьаболчу Ӏелимнаха и дика ца лерина хиларна, ларвелча гӀоле ду и гулдина цуьнан къурд барха. Духуш дац багахь долуш долу туй дуй, иза кийра дахийтарх марха. ХӀунда аьлча иза яам яар лоруш дац, молуш йолу хӀума малар лоруш дац иза. Валлаху таӀала аӀламу, дика хууш верг сийлахь веза АллахӀ ву.